Bonjour à tous, on est ravis d'être ici avec vous aujourd'hui. On s'appelle Enez. Parfois, il suffit d'un grand morceau de ciel et le calme revient sur les cœurs tendus. Mais comme l'a bien résumé Daniel Balavoine, le calme est rare dans la haute mer. Broche. Mm-hmm.
Merci beaucoup, merci. Merci. Au saxophone, pour vous ce soir, mesdames et messieurs, Clément Desbordes. Merci pour lui. Enez, ça veut dire « il » en breton, et c'est la seule clé que je vous donne pour interpréter toute la musique qu'on va vous jouer, qui décrit des endroits, des lieux, et ces lieux, on vous invite à les rêver avec nous aujourd'hui. Maintenant, les feuilles des arbres étaient grandes, le pavé devenait élastique et souple sous le pas, et l'air sentait la framboise. Il faisait encore frais, mais on devinait le beau temps derrière les fenêtres, des fleurs vertes et bleues poussaient le long des trottoirs, et la sève serpentait autour de leurs tiges minces avec un léger bruit, humide comme un baiser d'escargot. Certains papillons ne vivent qu'une journée, et en général, il s'agit pour eux du plus beau jour de leur vie, a déclaré Cyril Lignac. Pour le papillon, la propriété, c'est le vol, a répondu Philippe Etchebest. Papillon. Thank you.
Merci beaucoup. Merci, merci. Il arrive que certains mots cachent, malicieusement camouflés dans le lit de leurs lettres, des mots secrets, passagers clandestins quelquefois très discrets. Les lettres, mélangées, permutées, donnent naissance aux mots nouveaux qu'on appelle l'anagramme. Le commandant Cousteau devient ainsi « Tout commença dans l'eau ». Albert Einstein devient « Rien n'est établi ». Emmanuel Béard, « Belle amante mûre ». Étreinte, éternité. Le prochain voyage s'appelle Marion.
Merci Simon Buffaut à la contrebasse, derrière moi. Merci pour lui. Merci. Le pouce-pied est un petit crustacé qui ressemble à un pouce. Pouce-pied.
Un grand merci à la batterie, Benjamin, François, s'il vous plaît. Merci, merci. On va terminer avec un morceau qui s'appelle Écume.
Et c'était Romain Noël au piano, mesdames et messieurs. Un grand merci. On était ravis de jouer ici. Bravo à toute l'organisation de ce tremplin et du festival Jazz à Saint-Germain-des-Prés. Bravo aux bénévoles, bravo à toute l'équipe. Et à tout à l'heure.